Salvete plurimum, nomen mihi est Magister Kraft. Hodie de auctore hodierno discetis. Henry David Thoreau, Americanus auctor, poeta et philosophus fuit. Bono genere natus est Concord, Massachusetts, anno millesimo, octingentesimo, septimo decimo. Habebat fratrem et duas sorores, quos unice diligebat. Litteris Latinis Graecisque studuit inter alias res in Harvard College. Postea, magister ludi factus est, sed modum breve tempus docuit. Thoreau et eius amicus ille Ralph Waldo Emerson transcendentalistae fuerunt. Olim, Thoreau una cum natura habitare constituit. Emerson, amico agrum in silva apud lacum Walden dedit. Illic, Thoreau hanc domum edificavit, et hic mansit duos annos solus. Post eius tempus apud lacum Walden ad Concord redit, ubi usque ad mortem habitavit. Plurima opera scripsit Thoreau. Scripsit etiam contra ipsam rem publicam Americanum, quod Thoreau servitutem et bellen justa oderat, et eo tempore res publica Americana eas res agebat. Non semper de rebus tam gravibus scribebat, sed saepe de natura etiam epistulas ad familiares. Inter has epistulas duae Latinae scriptae inveniuntur. Nunc, vobis unam epistulam lego et ostendo. Cara soror, est magnus acerbus nivis ad limina, et frigus intolerabile intus. Quelum ipsum ruit, credo, et terram operit. Sero stratum linguo et maturre repeto. In fenestris multa pruina prospectum absumit, et hic miser scribo, non currente calamona, digitimentesque torpescunt. Canarem cum horatio, si vox non faucibus haeserit, vides ut altas et nive candidum, neshotac nec iam sustinia tonus, silva laborantes geluque, flumina costiter intacuto. Dissolve frigus, ligna super foco largere ponens et cetera. Sed olim musa mutata, et laetiore plectro, neque iam stabilis gaudet pecus, aut arator igne, nec prata canis albicant pruinis. Iam cuterrea corros dugit Venus imminente luna. Cum turdus ferugineius verre duxerit, tu spero linques curra scholasticas et negotio relicato dissipere in loco debis. Aut mecum inter silvas, aut super scopulus pulcri portus, aut in cumba super lacum moldensem. Mulcens fluctus manu, aut specie miratus ubundas. Bulwerius est mihi nomen incognitum, unus ex ignobile vulgo, nec refutandus nec laudandus. Certe, aliqui non nullam honorem habeo qui insanabili cacoete scribendi teneator. Specie flagrantis lexintonis non somnie deturbat? At non vulcanum Neptunumque culpemus cum superstitiosa grege. Natura currat animalculis aeque ac hominibus. Cum serena tum procelosa amica est. Si amas historiam et fortia facta heroum, non depone rolen, precor,
nec lio offendas nunc, nec illa detuenia molim. Quos libros latinos legis? Legis in quam non studes. Beatus qui pote suos libellos tractare et saepe per legere, sine metu domini urgentis. Ab otio injurioso proculest, suos amicos, et vocare et dimitere, quando cunque velit, potest. Bonus liber, opus nobilissimum hominis. Hinc ratio, non moducul legeres, sed curtu quoque scriberes. Nec lectores carent, ego sum. Si non librum meditaris, libellum certe, nihil posteris proderit espirasse, et vitam nunc leniter, nunc aspere egisse, sed cogitasse precipue, et scripsisse. Verior ne tibi per taisum huius epistule sit, nec non alma lux carret. Maioresque cadunt altis de montibus umbrae. Quam obrem, vale, imo, valete, et requiescatis placides horrores. Memento scribere, eh?